Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat subuh, selamat malam. Pokoknya teman-teman yang nonton channel ini, semoga sehat selalu. Hari ini saya mancing teman-teman, tanggal 2 September. Saya mau cari ikan slice, targetnya slice sih. Slice, anakan baung, keting. Di sini banyak nih. Ini spot andalan. Saya udah 4 kali sini. Aliran ini ya, bukan di sini. Aliran ini yang di ujung sana. Saya mancingnya. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe dulu saya. Kalau teman-teman senang, teman-teman bisa share ke lainnya. Gimana keseruan hari ini? Saksikan. Oke, kita mulai teman-teman.
Oke teman-teman, saya akhiri mancingnya. Sekarang udah jam setengah 12 ya. Alhamdulillah udah ada sih, lumayan lah, dapat ikan selais, ikan keting, an baung juga ada. Terima kasih telah nonton di channel Musisi Angler Yogi Rupianto. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya. Karena apa? Subscribe itu gratis. Oke teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya. See you.